belum siap di rumah. Coba, kenapa kamu tidak akan siap di rumah? Kita tidak proteksi. Mulai kau main sana. Aci tuh si Main. siap. Sampai kamu kalau ya. Cepat. Ada orang berdiri, cakap bahasa yang tidak bentuk. Saya tidak suka mendengar bahasa begitu. Paham Kak? Hah. Cakap lagi bahasa begitu, naik pangkat kamu atas korupsi. Cakap lagi tidak mendengar, naik pangkat lagi atas meja. Udah lagi dia lagi pacaran. Lagi pendadak nggak? Berdiri dulu. Kasih naik kata. Oke, kita pergi ke tajuk alat pemadam api. Dibuka teks keluar usaha kanan. Kena dengar? Jangan buka-buka mulut. Jadi gue, buka-buka mulut. Ya buka-buka mulut. Tidak tentu pasal. Alfred, dari kau main-main tadi. Ya. Masa saya mengajar, tumpukan perhatian, boleh? Boleh. Jangan selalu pusing-pusing belakang, oke? Oke. Pernahkah Anda menjalani latihan kebakaran di sekolah? Pernah? Tidak. Nah, jam bila? Waktu bila? Belum dulu. SMK pernah? Tidak. Ada sudah, Bang. Kami Pernah sudah. Itu yang SK pernah? pernah. pernah. Sudah pasti pihak bomba akan menunjukkan cara penggunaan alat pemadam api. Sudah pernah sih. Pernah kamu tengok alat pemadam api? Pernah. Gimana bentuk dia? Macam besi cik. Besi kagak tak? Besi, tapi kepala dia sancing. Di dalam dia apa isi dia? Air. Mana ada? Kan air tuh, itu karbon dioksida. Juga karbon dioksida ya. Dia dalam bentuk Petrol. jangan sembarang Henry, jangan sembarang cakap. Dia dalam bentuk macam tepung-tepung kan? Ya. Dari beli kau main-main. Oke. Alat pemadam api ini merupakan alat perlindungan kebakaran untuk memadam. Api. Oke, kalau kamu tanam padi buka ladang, perlukah itu alat pemadam api? Masa sudah api di ladang si Jackwe dia pergi padam. Boleh nggak begitu? Tidak naik. Bahan yang digunakan dalam alat pemadam api berbeza mengikut jenis. Oke, dalam jadwal ini jadwal yang ini ada beberapa contoh bahan alat pemadam api. Contoh dia ialah kalau pekerja kayu, kain, kertas. Alat pemadam api yang digunakan air serbuk kering. Nah, maksudnya kalau kayu yang terbakar, kamu boleh guna air. Kalau kain yang terbakar, boleh juga siram dengan air. Kalau macam badan peldi terbakar kan, Air juga. itu apa api marak di badan dia, kain dia, siram pakai apa? Air. Boleh siram guna air ataupun serbuk kering. Oke, kalau minyak, varnish, cat, apa yang digunakan untuk padam dia? Yang sembarang cakap. Serbuk kering ataupun karbon dioksida ataupun busa. Busa yang bui lah. Bui sabun. Kalau gas, contoh dia tong gas. Pakai apa mau padam kalau tong gas? Pakai air boleh kah itu? Sembarang dong. Tong gas. Tidak boleh. Oke, boleh guna karbon dioksida yang merah tuh, yang main pancut tuh. Kalau petrol, pernah kamu nampak? Kamu kenal petrol kan? Nah, Itu boleh terbakar kah tidak? boleh. Guna apa mau pakai padam tuh? Air. Pakai Air. Boleh.
Boleh juga. Tidak boleh. Sedangkan kamu tuang di air pun kita bakar dia. Cigo siya Marah kan? pernah buat eksperimen cigo yang baldi itu kan siya kasih tayo air baru siya tuntug Air. yung petrol. Marak. Meraka. Marak. Itu ya yang buat Nah, kalau kamu tuang di air pun, Welto, siapa nama dia ini? Welto kah Wilfred? Wilfred. Wilfred. Petrol bah. Itu kamu kasih tuang di lumpur kah di air kah? Kamu bakar tetap dia marak. Jadi bolehkah dia mati guna air? Tidak boleh. Mesti guna serbuk kering ataupun karbon dioksida yang dibilang ataupun pasir kering. Ambil tuh pasir begini anu seraya. Kita kasih simbah petrol, kita bakar tuh lump bilang tuh. Kamu tuang pakai air tidak mati itu. Ambil pasir kamu. tanah pun boleh kan cigo. Kalau tanah seketul mana boleh. Mestilah pasir, tuang satu drum pasir. Itu baldi cigo. Kalau satu baldi dia mati, tapi itu mati. Macam mana di badan? Apa? Di badan mana? Di badan saya. Anak-anak itu. Kalau badan kamu kena siram dengan petrol, baru saya bakar, kau berlarilah. Api semua di badan kamu. Jadi cara dia, cuma nama padam tuh. Hindi anu cigo di pasir. Dia bergulik-gulik di pasir atau di lumpur. Kalau siram dia kalau dia pasang air pipe, dia siram kepala dia, api masih membesar juga, tidak mati. Gitu ah. Seperti Seperti yang telah Anda pelajari, pembakaran memerlukan oksigen, haba dan bahan api. Oleh itu, prinsip pemadaman adalah dengan menghapuskan salah satu faktor penyebab kebakaran ini, yaitu memutuskan hubungan bahan api dengan oksigen atau udara. Contohnya menutup permukaan bahan bakar dengan selimut api, karung bakar, basah, lumpur, pasir, tanah atau busa. Boleh juga kamu macam si JP badan dia terbakar, boleh bungkus dia dengan kain atau selimut yang basah. Selimut yang basah. Selimut boleh terbakar kayak apa? Hah? Yang kedua, mendinginkan permukaan bahan terbakar dengan menyemburkan air atau lapisan karbon dioksida. Mengurangkan jumlah bahan yang terbakar, memutuskan sumber bahan terbakar. Amalan sikap berjaga-jaga untuk menghilangkan kebakaran. Oke, apa yang pertama, amalan yang pertama? Kalau ini pasir. Mana sudah indah nih, coba. Bisa. Sama aku pegang dia. Coba kok kasih keluar tuh. Mana dia banyak cip? Nah, kasih keluar tuh. Coba. Ciluda. Bukan gini. Oke. Satu, jauhkan bahan yang mudah terbakar daripada api. Hendri, ini sekarang kita bincang macam mana menghilangkan kebakaran. Yang pertama, jauhkan bahan yang mudah terbakar dengan api. Jangan simpan petrol di dalam rumah. Nah itu, Suraya, simpan di store khas. Kemudian sentiasa peka terhadap perangan elektrik yang digunakan. Kadang-kadang kamu punya TV pun boleh terbakar tuh. Kamu punya rice cooker pun boleh terbakar. Kamu punya setrika pun boleh terbakar. Tidak meletakkan terlalu banyak beban pada satu sumber elektrik. Contohnya satu suket saja banyak kamu kasih sambung. Nah, segitu. Kamu ada karang gak di Tinau? Ada. Apa semua kamu kasih sambung? Dalam satu soket tidak boleh sambung banyak. Ini orang kamu apa semua kamu kasih sambung di
Ano ka soket? TV. Dalam satu soket. Tidak begitu. Iya, siguro. Ada yang sambung banyak. Satu soket saya, tapi bersambung banyak dia punya Oh, sambungan. itu tidak siguro. Boleh terbakar begitu. Kami tidak. Satu main switch begitu, satu saja alat. Satu alat, baru selamat. Lama-lama rumah kamu terbakar tuh kalau begitu. Dalam satu rumah karena banyak soket. Macam saya buat 6 soket. Hanya Ya, belum lagi lah karena sambung itu listrik. Orang bilang tidak lama lagi lah. Ini kayak ngerame. Wiring sudah lengkap lah. Di Batunggun sudah kan Indre? Wiring sudah lengkap kan? Nah, kita tinggal menunggu penyambungan tuh. Indre. Mungkin dalam ujung bulan ini atau awal bulan 10. Ada sudah karantina. Memasang alat pengasan asap dan penggerak kebakaran di rumah. Ada kamu pasang di rumah alat pengasan kebakaran? Pasang. Tidak mahal. Oh, ada nggak, Cik? Ada. Murah saja, minta di jabatan bomba. Tidak sampai 100. Dia macam lonceng-lonceng saja. Kalau udah karen sudah, kalau dekat-dekat tuh kebakaran sampah pun dia bunyi. Kring. Tidak kasih tahu ada api. Tidak membuang puntung rokok ketika apinya masih menyala. Kalau merokok itu ibarat jangan bisa rokok terus kau buang begitu saja. Ada sih. Buang di tempat yang bisa pijak buang. ada orang dari isap terus ya pijak, dia tidak pungut kan? Ya, Adakah orang begitu? ada. Orang tua tidak lah. Ada. Kenapa dia buang sampah begitu saja? Itu dia bilang gitu. Bukan itu mah Tidak. ambil baju. Tidak utah. Tidak. Sejak ambil baju. Tidak bertanggung jawab punya orang. Macam saya bertanggung jawab. Eva. Macam saya lah bertanggung jawab punya orang. Saya letak saya pijak. Tidak dibohong. Si Eva dia percaya saya jenis orang yang bertanggung jawab. Itu kan. Saya nasihat dia. Saya nasihat dia ano. Rezran. Besukun. Karena percaya bilang. Ya. Oke, simpan macis dan pemetik di tempat yang selamat. Macis pun boleh meletup Pernah tengok macis guys? Nah, dan Itu kalau kena jamur dia boleh meletup dan boleh menyebabkan kebakaran juga tuh. Saya bagi bapak saya kasih umpan tuh matisnya. Nasib dia tidak akan meletup. Meletup tuh. Bahaya. Wih. Jadi kesimpulan ya, kita kena berhati-hati dengan api. Bahasa Melayu pepatah bahasa Melayu kata begini. Kecil jadi kawan, besar jadi lawan. Masa kecil kawan, sudah besar jadi lawan. Siapa dia? Api. Siapa dia? Siapa? Api. Duduk. Sudah jawab duduklah. Oke. Oke, kalau petrol deh. Kalau ini kau boleh jawab, kau boleh. Kalau petrol, api daripada petrol itu macam mana mau padam? Hah? Ulang, oke? Duduk. Kalau kayu yang terbakar, Wilfred, padam pakai apa? air. Hah? Pakai ludah. Ludah ada. Pakai air. Duduk. Oke. Kalau tungges yang terbakar, pakai air. Pakai Karbon dioksida. Oke. Oke, soalnya saya bagi satu soalan yang lagi mudah lah, Jekwi. Sebutkan satu langkah mencegah kebakaran. Satu langkah. Sudah kita bincang tadi apa? Jangan. Kenapa penting buku lagi? Sebenarnya di otak sudah itu. Kelas bagi contoh apa? Apa contoh? Jangan buang rokok yang seketika. Selain di jalan. Lagi?
Baik kaki itu kumpul. Lagi? Apa aja kue? Tidak meletakkan terlalu banyak beban sumber elektrik. Betul lah. Betul. Ada yun. Ada kades, tulis. Ada.